Yo tengo cubreorejas. Scott, no creo que eso sirvan. Sí, tienen razón. Pero esto sí. Sí, Ahora sí. Esto es grandioso, no escucho nada. ¡Wow! Estas cosas son grandiosas. No escucho nada. ¡Wow! Ya no escuchamos al tío Morris roncar. Era fácil de resolver. Yo no entiendo nada de lo que Están dicen. diciendo Veo sus sus no bocas escuchamos moviendo nada. entiendo una No sola sé qué es palabra. lo que ¿Qué dice. Mi voz suena rara aquí adentro. Eso es. Amiguito, ¿qué sucede? El teléfono. Hola, somos los imaginadores. ¿Quieres soluciones que requieran imaginadores? Hola. Está bien, amiguito. No puedo escuchar nada con estos cubreorejas. Perdimos una llamada. Tal vez no estemos escuchando a Morrie con estos cubreorejas, pero tampoco ninguna otra cosa. Sí, claro, incluyendo las llamadas de los clientes.